Herkese merhaba, Zirai Market 2. el bölümünden. Bugünkü yanımda durduğum makine Challenger 2 sıra bağımsız silaj makinesi çelikeli. Makinemiz fazla kullanılmamış, sıfır ayarında diyebiliriz rahatlıkla. Bunu fotoğraflardan da inceleyebilirsiniz. Tüm bakımlarını orijinal yedek parçalarıyla yapılmıştır. Çelikel'in yetkili servisi, merkez servisi ekibimiz tarafından yapılmıştır. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyoruz, güle güle kullansın.